Johan bung 14. Pa kiang zotna lampi. Na lungtang uh hihmangbat in om kei hen, Pathian na gingta ua, kei leng hon gingta sam un. Ka Pa inn ah tenna mun tampi a om a, a omlou hileh ka hon hilh ta ding hi. Noute adia mun bawl dinga kuan dek ka hi. Huan nou adia mun bawl dinga ka kuan leh ka hong kik nawn dinga, ka kiangah nou ka hon la ding. Ka omna a nou leng na om theih samna ding un ka hohna ding lampi na thei uh, a chi hi. Thomas in a kiangah, Toupa, koi a hoh ding na hia ka thei kei uh. A lampi bang ka chi theih ding ua, a chi hi. Jesu'n a kiangah, Keimah tuh huai lampi, huai thutak leh huai hinna ka hi. Keimah a pailou kuamah Pa kiang a tung kei, a chi hi. Kei na hon theih khit uleh ka Pa leng na thei khin ta ding uh. Tua kipan amah na thei ua, muh leng na mu ta uhi, a chi hi. Philip in a kiangah, Toupa, huai Pa kou hon ensak in, huchiin kou adingin a hun ding, a chi hi. Jesu'n a kiangah, Philip, hiai tanpi na kiangah ka om a, huchia leng hon theilou maw? Kuapeuh kei hon mu tuh Pa mu ahi. Huai Pa kou hon musak in bangchi chi chi a na chi ahia? Kei Pa ah ka om a, keimah ah Pa a om chih na thei, na gingta kei ahia? Na kiang ua thu ka gen keimah phuahtawm in ka gen kei. Keimah ah Pa a om gige a, thil a hih zoh nak hi. Kei Pa a ka om leh Pa keimah a om gingta un, ahihkeileh thil hih ziak bekin hon gingta un. Chihtaktakin, chihtaktakin ka hon hilh ahi. Kuapeuh hon gingta in ka thilhihte a hih sam ding. Hiai sanga thupi zaw leng a hih ding. Pa kianga ka pai ding ziakin, huan ka min a na nget peuhmah uh ka hih zel ding. Tapa a Pa pahtawi a a om theihna dingin nou ka min a bangpeuh na hon nget uleh ka hih zel ding hi, a chi hi. Kha Siangthou chiamna. Nou na hon it uleh ka thupiakte na zui ding uhi. Huan Pa ka ngen dia, aman Khamuanpa dang hon pe ding, tangtawna na kiang ua om dingin. Huai thutak Kha khovelin a neih theihlouh ahi. Amah a muh louh a, a theihlouh behlap ziakin nou amah na thei ua, na kiang ua a om gige ngala, noumau sunga a om ding hi. Tagah dingin ka hon paisan kei ding, na kiang ua ka hong pai nawn ding hi. Sawtlou chik sung khovelin a hon mu nawn kei ding, himahleh nou zaw na hon mu ding uh. Keimah ka hin ziakin nou leng na hing sam ding uhi. Huai ni chiangin kei ka Pa a ka om leh nou keimah a na om bang un, kei noumau a ka omdan na thei ding uhi. Kuapeuh ka thupiakte nei a zui tuh kei hon it ahi. Kuapeuh kei hon it in ka Pa'n a it, ka Pa it in ka Pa'n a it ding. Ken leng amah ka it dinga, a kiangah ka hihna ka kilak ding, a chi hi. Huan Judas Iskariot lou pen in a kiangah, Toupa, koute kianga na kilak a, khovel kianga na kilak louh se ding bang ziak ahia, a chi hi. Jesu'n a dawnga a kiangah, Mi'n a hon it leh ka thute a zui dinga, ka Pa'n amah a it dia, a kiangah ka hong pai ding ua, amah toh ka tengkhawm gige ding uhi. Kuapeuh hon it louin ka thu a zui kei. Ka thu zakte uh kei a ahi kei a, Pa hon sawlpa in Pa a ahi zaw. Na kiang ua ka om tak dih sungin hiai thute ka hon hilh ahi. Khamuanpa, Kha Siangthou Pa in ka min a hon sawl dingin bangkim nou a hon sinsak dinga, na kiang ua ka gen tengteng nou a hon theisak nawn lai ding. Khamuanna ka hon nutsiat hi. Kuapeuh khamuanna ka hon pia, khovelin a piak bangin ka hon pe kei. Na lungtang uh hihmangbatin om kei hen, lauh leng lau kei hen. Ka pai mang ding a, na kiang uah ka hong pai nawn ding, ka hon chih omdan na thei ta uh. Nou na hon it uleh Pa kiang a ka pai ding ziakin na kipak ding uh ahi. Kua keimah sangin Pa a thupui zaw ngal a, tuin hiai thil a hong tun chiang a na gintak theihna ding un a hong tun main ka hon hilh ahi. Na kiang uah thu ka gen tam nawn kei ding, khovel vaihawmpa a hong pai dek ziakin, aman keimah ah bangmah a nei kei hi. Himahleh ken Pa ka it chih leh Pa in hon thupiak bang zelin thil ka hih chih khovelin a theihna ding uh ahi ve. Ding dih ua, hiai akipan i paikhe ding uh.